Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngar-euq Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-eu tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baoq huiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngar-euq Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-eu tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baoq huiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baoq huiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baoq huiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngar jaceuq ma. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq-euq yawfjir nymrjir lafkhoer jawr-eu yaqmiqzaq deuq yamr-eu garkawv deuq mae. Kalizaq yaqmiq aqbur deuq dm ghaq dm lmr dm-eu ghaq-euq tsaqtsaq ni bijav-awq. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-euq khaqdzerzaq Yeqsur-euq danyar geufluf-eu mirnae, aqcawq-euq maeqshi maqhaw muiq paq-aer dm nar-aq, yawqha-euq khaqdzerzaq hawr-eu Sanqpaq Yeqsur-euq daqga paq-aer pyeuflar nya mae de. Teumirnae, maeqtsoeq yawmuiq-aer dm-eu tiqjeq khawf, yawshaef khanqsaer tiqjeq pyeuf mae. Yawqha-euq khaqdzerzaq khawf khanqsaer ya-awr, Yeqsur-euq yawshaef khanqsaer khawf dovlar duq pyeuf mae. Yaqmiqzaq deuq nuima nanqyuni taq-awr, aqcawq hawmuiq ni dm-eu ghaq-euq tsaq mae. Janrghae-eu laer dm muiq-eu maqngeur-aer, khaqdzerzaq khanqsaer javni Miqyaer-euq khanqsaer dovlarni lavsav-eu-aq tsaq duidui mae. Uqduq tsaerkanr aqcawq-anr maqdur gar keuvni lavmuiq-eu, shuir myawqgur geuf-eu, arcar car khawf-eu saer geuf-eu, arpoeq khavdui dui-eu, maeqtsoeq dm-eu, ghaq-eu geuf-eu, heulof-aer ghae-eu jeq-anr taef-aer caergha-eu nar-aq, maqtsaq-a. Miqyaer-anr yawzeu baw-eu ma laer yawqhar yawqha aer-eu yaqmiqzaq deuq-aq, yawmuiq jeq mr-eu paw laejae-eu tsaq mae. Yaqmiqzaq deuq-aq, nuinanq nuiyu taq-euq lafkhoer ciqcurni jawr-awr, aqcawq maeq gar tsov gar narhaq geuf-eu tsaq mae. Aqcawq-anr maeq-eu tsov-eu maqaer, khaqdzerzaq deuq-eu khoertav uvlanr-eu maqaer, heulof-aer pyeuf-eu maqtsaq-a. Teulof-aer maqbi pyeuf mawf nya laer, ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur-anr aernaeq-eu mae. Yaqmiqzaq deuq-aq, ciqcurni jawr-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer tsawrhaq-anr bae ngae, khaqdzerzaq-anr jeqhuq bae ghaq-awr, khoersawr mirtsa hawr-eu yaqmiqzaq-anr bae-euq mae. Khoeruqtaf, murjur jur-eu ghaq nae bijur ghaq-euq khawf, khaqdzerzaq ghaq maqngeur-a. Yaqmiqzaq ghaq mae. Naef Saqdaq nae murjur bijur tawv-awr, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr mrbanq-eu ghaq khawf, khaqdzerzaq ghaq maqngeur-a. Yaqmiqzaq ghaq nae mrbanq-eu mae. Aerkhawf, yaqmiqzaq tiq ghaq nuima nanqyuni anr-eu lafkhoer, jan-eu jeq hawr-eu ghoer-eu gaq-eu jeq, muiq-eu shawr-eu jeq lafkhoer yifluf nar, yaqciq yaqcu mr-eu baqdanae kakhof-eu jeq yanya taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaqmiqzaq deuq mawq-ir ngae, myavpyawq narmaer jaqlaq maqjav ni pyeuf-ir-eu khawf, nuima nuinoeq nuidur tsofngaer ni zifdan ni taq-awr, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsaq mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 3 hawr-eu 4, yawhuiq 3 yawnyir 3 hawr-eu 4 lafkhoer aer-eu, uqduq caerkanr ardzaeq dzeurni lavmuiq-eu lafkhoer maqaer, shuir lafduf duf shuir lawrdan dan-eu lafkhoer maqaer, maeqtsoeq dm ghaq dm lmr yawpoeq saef saef-aer dm-eu ghaq-euq lafkhoer maqaer, lafnyir paw ghawrmawr arsaer saevdzeuf muiqni taef-aer lavmuiq-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq maqtsaq-a. Teu-aq, Miqyaer-euq seqleq khanqsaer hawr-eu khaqdzerzaq-euq seqleq khanqsaer maqpyeuf-a. Garma maqmuiq-eu kanr ir-eu laer ciqmawf taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoerlof-aer maqngeurni, arghaer lavmuiq-eu jeq-aq, ghawrmawr lof-aer dur-eu lafkhoer paw-euq nuima arghaer lavmuiq-eu nuima yabi anr mae. Lafnyir paw mawrdo lavmuiq-eu lof-aer, lafkhoer paw nuima nuinoeq nuijan sarjax yif-eu jeq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq, ya lavmuiq-eu nuima teulof-aer lavmuiq-eu yabi anr mae. Lafnyir paw lavmuiq-eu khawf, lafkhoer paw nuima yawjawf nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqpyeuf lar nya-a. Teumirnae, lafnyir paw lavmuiq-eu ghawrmawr mawrdo lavmuiq-eu lof-aer, lafkhoer paw nuima arghaer khawf lavmuiq-eu mae. Awq-aq tawqkhoq arsiq-anr hawsher. Lafnyir paw hawnar, arnavni hawmuiq nga. Nerkhof ni jurgaf ni muiqgar nae-aq, maerjuir maqjuir ler-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aerkhawf, paef-awr nae hawsher. Teujeq-eu arsiq taf-aer jawf-eu arsiq tiqjeq-iq maqjav-a. Arnavni doe-eu nga. Teumirnae, aqdui aqsurghaq maqkaq, lafnyir paw hawmuiq ni taef-aer lavsav nae-aq, lafkhoer paw awq-aq tanqkhof lof-aer navcawf ni jawflaf ni ghae nar, Miqyaer maqkhageuf naeqlaf-a. Lafnyir paw lavsav muiq-eu lof-aer durni, lafkhoer paw nuima arghaer hawmuiq larni lavsav-eu mae. Nuima arghaer hawmuiq larni ya lavsav-eu mae. Miqyaer-euq maeqshi arghaer hawmuiq larni lavsav-eu jeq-aq, tiq tiqjeq-aq, nuima nanqyuni taq-eu, nyiq jeq tiqjeq-aq, sarjax yif-eu, smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr gaq-eu jeq zifdan ni maqpov maqpar larni, yirjir ngae keuvni nuijan yif-eu lafkhoer ciqcurni daef-eu jawr-eu heujeq-aq, dawqtawvluf navmaqtser poeqdzaeq dzaeq-eu arghaer muiq-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoer-aq, tiq yir jir tiq yaef juq ni maqpov maqpar lar nya-eu arghaer muiq-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu, arhuba nae daefdzeur jawrdzeur laf-euq Miqyaer-euq zaqdeuq Miqyaer-anr noeqtmq-awr, daefdzeur yaf-euq muiq-eu shawr-eu zaqmiqzaq deuq ghawqmya ghaq-euq garkawv Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Zaqmiqzaq khoerdeuq-aq, yawqha-euq khaqdzerzaq-euq aerdawq narhaq geuf-eu jeq-euq arghaer bimuiq-eu mae. Aqbyaqhaq-euq miqzaq Saqlar khawf, khoerlof-aer daef yaf-euq mae. Aqyawf Aqbyaqhaq-euq aerdawq narhaq-awr, yawzeu bawbaw-aer Aqbyaqhaq-anr sanqpaq laer kurkur-aer daefdzeur jawrdzeur yaf-euq zaqmiqzaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae teugar durni, zaqmiqzaq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq, guv-eu nuima maqanr-eu tsawrhaq nar, Saqlar-euq aqbur deuq pyeuf-eu mae. Khoerlof-aer durni, khaqdzerzaq deuq khawf, zaqmiqzaq khaqdzerzaq deuq navmaqtser ghaq baq mae laer siqnya-awr, yawzeu baw naeq-awq. Aqyawf ha naeq-aer jawr-awq. Shiqshaq jir paw ghaq yawbaq khawf, saflar paw taf-eu jan-eu jeq hawr-eu daef-eu saflar jeqbir of-awr yazaq-eu jeq-aq, aqli hawr-eu aqbur maqbeugar-a. Tiqkawv mae. Aqbur deuq khawf jan nar daef-eu saflar yanya-awr, mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae. Aqli pyeuf-eu khawf maqjan nar, kakhof-eu jeq khawf maqya nya-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq khawf maqya nya-aer, daqoq siqbuir lanma-anr yapuf ir-eu mae. Teumirnae, yawzeu yabaw-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, lafnyir paw taef-aer, khawmuiq ni taef-aer dm-eu ghaq-eu jeq maqbi pyeuf ni, lafkhoer paw nae muiqdov le-euq aqdir muiq-eu arghaer bipyeuf-awq. Lafkhoer paw nae muiqdov le-euq arghaer jeq-aq, Miqyaer naeq-aer dawqpae taefni cawqcawq-eu mirnae muiqnya mae. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 31 yawnyir 10, yawhuiq 31 yawnyir 10 lafkhoer hawsher. Bym-eu byaev-eu zaqmiqzaq tiq ghaq-euq garkawv aertaq-euq mae. Aqli deuq-or, bym-eu byaev-eu zaqmiqzaq tiq ghaq povmawr-eu arnavni shaq-eu nga laer aer-eu mae. Bym-eu byaev-eu zaqmiqzaq tiq ghaq arnavni poeq-eu zaqmiqzaq nga laer aernar, khaqlo saer navmaqtser arpoeq khav-eu zaqmiq mae. Teumirnae, bym-eu byaev-eu zaqmiqzaq tiq ghaq, yawqha-euq khaqdzerzaq ghoecoer paqma taq coer-eu mirnae, tiqjawr-iq saqle yanqle-eu maqjav-a. Aqyawf yawdaef khardaef-eu tiqyir lafkhoer keuvni, khaqdzerzaq-anr mrcu-awr, coeqler-eu deuqler-eu jeq maqmr-a. Zaqmiqzaq heughaq, aqyawf saqnmr saqpar mr-awr maeqtsoeq guf-eu tiqjawr-iq maqcaevler maqnaqler-a. Bawrgaq sharbaoq lof-aer garmanr-anr jav-eu dzaqdzaq dawrdawr irkanr-anr sar-anr-eu mae. Aqyawf-euq nymrkhanq zaqdeuq dzaq-eu gharduq jar lavsav-awr, zaqmiqzaq zaqkhav deuq-anr gar birnaeq-eu gharduq, uqbya maqbya lar minav-aer uqtur tur-eu mae. Aqyawf mirtsaq pov yeur-awr, aqyawf nae pov ya taq-euq pyur jurdov-awr, aqgaf yarkmr mr-eu mae. Aqyawf mrmyawf mrcoer duidui-awr, zifdan ni ghae-eu lafkhoer ghawqmya jeq mrdov shardov laf nya-eu mae. Aqyawf kharmr kharshar dov-eu yawqjeq navluf-eu arpoeq aqyawf siqnya-awr, uqcif saerghanr keuvni maqnaqler ni mr-eu mae. Yawqha-euq saqkanr yawqha shuir-awr, yawqhar yawqha maeqtsoeq guf dm-eu mae. Aqyawf shaq-eu yanq-eu tsawrhaq-anr cawba naeq-awr, maef-eu shuf-eu tsawrhaq-anr aqyawf bidzaq bidawr-eu mae. Aqyawf-euq nymrkhanq zaqdeuq maeqtsoeq yawlmr javlof-eu mirnae, ngaer gar ngae yamq-anr khawf aqyawf khanq maqlanr-a. Aqyawf yufyar khawqdaq yawmuiq paq-aer guftaq-awr, nerceuvni ghae-eu muiqdui dui-eu maeqtsoeq deuq dm-eu mae. Aqyawf-euq khaqdzerzaq mirkhanq-anr tsawrmyanr dov-eu aqyuif aqtsu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf dm ghaq dm lmr khawr-eu jofpaf guf-awr, bawrgaq deuq-anr anqnaeq-eu mae. Aqcawq aqyawf-anr yawzeu baw-awr, nuima zifdan ni ghae-eu lafkhoer, aqkar gharduq khanq maqlanr-a. Aqyawf-aq, yasiq tsawrganr anr-eu nanqyuni ghae-eu dawq ngaeq-eu mae. Aqyawf tiqjawr-iq ghaqnaq maqnaq-aer, nymrjir lafkhoer khar loq-eu jeq-anr zanqdoe khawdoe nya-eu mae. Aqyawf-euq zaqdeuq aqyawf-anr yawzeu baw-awr, aqyawf-euq khaqdzerzaq aqyawf-anr jaceuq-eu mae. Aqyawf-euq khaqdzerzaq aer-eu, Bym-eu yaqmiqzaq ghawqmyani jawr taef-a. Aerkhawf, nawr lof-aer tiq ghaq-iq maqbym maqbyav-a. Aqcawq bi hawmuiq-eu jeq maqyif-aer, arghaer muiq-eu jeq khawf maqgmq ma. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-eu yaqmiqzaq-anr aqcawq ya jaceuq taef-a. Aqyawf nae kharmr kharshar-euq jeq baqdanae aqyawf-anr taqhuiq-awr, aqyawf-anr taqhuiq-awr, yawqghaq navluf aqyawf-anr yawzeu baw-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, bym-eu byav-eu yaqmiqzaq tiq ghaq nae mrmuiq sharmuiq-awr, mrdzeur shardzeur taq yaq-euq garkawv, yaqmiqzaq deuq bi dzawgeuf ni, Jarlif heudeuq lafkhoer panmaeq naeqtaq-euq mae. Miqyaer-aq, khaqdzerzaq-anr aryaq bif-awr, yaqmiqzaq-anr baoq biftaq-euq mae. Yaqmiqzaq Miqyaer-anr ghoe-awr jan-eu lafkhoer, Miqyaer ngaeqghae-awr khawpir laf gar noeqtmq-awr, khaqdzerzaq-anr yawzeu bawbaw-aer, khaqdzerzaq uvlanr-eu lafov jawr-awr, khaqdzerzaq-euq dawq narhaq-eu tsaq mae. Khoerlof-aer narhaq nar-aq, khaqdzerzaq ghaq Miqyaer-anr maqsiq nya-aer, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq pyeuf-eu khawf, yaqmiqzaq yawqha ghaq yawdaef daef-eu yawmuiq yawshawr shawr laer sarjax yif-eu lafkhoer, zifdan ni daefgar jawrgar, yawqha-euq khaqdzerzaq haw-awr janlar taef-a. Aqyawfmaf janlarni nawmaf khaqmae maeqboeq nae jamaeq-eu maqloq-ar. Nawmaf daefgar jawrgar haw-awr, nawmaf-euq nuima arnavni shawr-awr, khaqdzerzaq-anr yawzeu arnavni bawnaeq nya-eu gar-anr aqyawfmaf yamawr taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-anr maqjan-eu yawqha-euq khaqdzerzaq janlarni Miqyaer sarjax biftaq-euq mae. Kalizaq deuq-euq yaqmiqzaq deuq nae danqdzaq ir-euq khaqdzerzaq tiqpav na deuq Kali-anr maqjan-eu khawf, nawmaf tiqjeq-iq maqmaeq khawf, nawmaf yawshuif yawdawr dawr-aer daef-eu mirnae, aqyawfmaf Kali-anr janlar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khaqdzerzaq deuq yawqha-euq miqzaq-anr khaeqnaeq khavnaeq gar Miqyaer nuima tiqpawf-iq maqtsaq-a. Maqlaqkir yawhuiq 2 yawnyir 11 hawr 16, yawhuiq 2 yawnyir 11 hawr-eu 16-anr hawsher, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Nymrdanq ghawq gar ngar byae duidui nya laer Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yurdav mirkhanqzaq deuq Miqyaer naeq-aer dzaqtaq-euq sarjax-anr puiq-awr, Yeqlursaqlaeq meuq hawr-eu mirkhanq heukhanq doeni-anr jawf duidui-eu jeq mrbyan taq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer gaqdui dui-eu uqduq tanqnymr nymrma-anr khawf, aqyawfmaf lavjawf-eu mae. Khaqdzerzaq deuq aqcawq tsawrjeuq-euq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu, tanqpanq aqma mawrkawr-anr tanq-eu yaqmiqzaq deuq-anr sheuqdanq dzaqtaf-euq mae. Khoerlof-aer kharmr-eu tsawrhaq deuq-anr, Irsaqleqlav tsawrhaq armaf armur lafkhoer nae Sanqpaq Miqyaer taejae-awr, aqdui-euq tsawrjeuq nae baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-anr lawr-euq saer-eu jeq mr gar maqbi urlar, maqbi gawflar, maqbi gawflarni bi shaqluf-ur. Nawmaf heulof-aer parya shaq taef-a. Nawmaf nae lawr-euq saer-euq jeq-anr Sanqpaq Miqyaer maqpar hageuf-eu mirnae, nawmaf ngoer duidui-awr, nawmaf-euq myavbir Sanqpaq Miqyaer-euq lawrduq-anr danqpymq taef-a. Aqjeq mirnae, lawr-eu saer-eu jeq-anr Miqyaer aqyawf maqhageuf naeqlaf ta laer nawmaf aer taef-a laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf nae lawr-eu jeq-anr maqhageuf naeq-eu nga laer aer nar, aqyawfmaf yaqguq pyeuf ngae nae sheuqdanq dzaqtaf taq-euq yawqha-euq yaqmiqzaq-anr aqyawfmaf sarjax maqif ni, sarjax puiq-eu mirnae, aqyawf siqnya-eu mirnae maqhageuf naeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf nae sheuqdanq dzaqtaf taq-euq yaqmiqzaq khoer-aq, ngamaf-euq daefcawq jawrcawq shircawq pyeuf-eu ma laer, aqyawfmaf-anr aqmyanluf sarjax yif ma laer, Miqyaer-euq maeqshi maqaer, tsawrhaq-euq maeqshi maqaer, nawmaf sarjax dzaqtaq-euq jav khawf, sarjax puiq-eu mae. Nyiq ghaq-euq mawrdo khawf, mawrdo tiqdo taef-aer pyeuf-awr, nuima tiqsiq taef-aer taqnya ni, Miqyaer janr-eu maqngeur-a lor. Aqyawf-euq noeqtmq duq aqjox-aer jav ta. Nawnyaf or nae jeuqle orle-euq zaqdeuq, Miqyaer-euq tsawrhaq mar mar ni pyeuflar gar noeqtmq-eu maqngeur-a lor. Khoermirnae, nawmaf tiq ghaq-iq yawqha-euq miqzaq-anr sarjax taqpuq. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Nawmaf nymrdanq ghawq gar ngar byae duidui nya-a. Nawmaf tiq ghaq na, yawqha-euq miqzaq-anr khaeq-eu yif-eu jeq mr gar ngar maqkhawf nanr nya-a. Yawqha-euq miqzaq-anr sarjax maqya puiq-a laer, maqshir tiqyir noeqtaq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sarjax maqya puiq-a laer aer-eu heu-aq, yawqghaq navluf noeqtaq paq-aer ghae mae. Oermr barjaq ngae nan nganyaf maqshir nmr kaq maqghawq laer, Miqyaer-euq maeqshi tsawrhaq-euq maeqshi maqaer, sarjax dzaq-eu gar aerkeuv-eu mae. Teumirnae, shir-awr shirghawq-eu maqngeur nar, maqghawq maqghae-ir khmq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Khaqdzerzaq-euq lafov yawmuiq-aer jawr-eu zaqmiqzaq, Miqyaer-euq guiqlanq ya-eu yawduq baw mae. Aqda uqmov daefkar naeqlaf, hawpir laf, nawq-euq baoq huiqlaf nae, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi narnaeq laf, shaqzanq ngae, nawqbaq-eu huiqdzaeq-anr ngar jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv noeqshaq noeqzanq dzaeq aqmyanluf jav. Yawqjeq navluf-anr uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar za, nawq-euq baqdanae nuisar za. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq gharduq mr-a. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq gharduq laejae-awr mr ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.